Node kugira twinjire mu yandi makuru ya Barcelona n'ahandi hatandukanye. Izina rya Trent Alexander-Arnold naryo rigarutse mu mugwi witwa Madrid, aho wanashaka n'uwitwa Alvaro Arbeloa yavuze ngo mu majambo ava ku izina rya Trent Alexander, avuga ngo turi n'amahirwe kuba dufise umukinnyi nka Trent, ati ni umukinnyi mwiza, ariko kandi si bishasha kuri we, ariko agerageza kugaruka ku mu bihe vyiwe vyiza. Izina rya Trent Arnold, bona Robert, warabibonye ku munsi w'iwa gatandatu. Hari umufana, pardon gato, ntabwo uciye ngo mbona Ridiki. Hari umufana kuri YouTube mbone avuze ngo yahuye ngo na défense mbi, azobikore ngo ejo ngo turabe kuri Benfica. Usanga ari mu Barcelona. Burya n'urukino rw'ibanze yarabikoze, Vini. Just wait and see. Nuko nyene urukino rwagiye kurangira rutabere mu Real Madrid, ubundi yarabikoze n'umukinyi mu rukino batsinzwe 4-2, yaronse amanota 7.5. Uwo mukinyi yabaye mubi? Oya, ari mwiza. Yabaye mubi? Yabaye yari mwiza. Mwiza. Uwo ni mwiza. Yarabikoze. Kandi tube tunabwira n'abantu badukurikiye imbere ko tunarangiza ino sujet, ce tubaha akarongo baze kuba dutelefona ko kuri za nimero Boris ariko aba yadushyira ko ari ariko abadukurikira kuri YouTube, kumwe ngo turetse ko muri abana beza, iyo tugeze gutelefona ni mutelefone cyane, mu kimwe gumara ku murongo mudukurikirane. Ntimugende. Biri mu bintu bidusaba ko kubaha ijambo namwe muri abakunzi bacu. Mwebwe bose cyo murabizi, mudahari ntiduhari. Iyo mugihe mudadukurikirana ntitwoza kwita amatwirorera twaba Oya. tubaye abasazi. Niko bivuga mu Kirundi. Niko bavuga. Utamvye yirorera ngo ucika umuntu ngo umusazi, n'ubu ukomeye neza Ni cyane. ubugwayi hariya. Ngo ubugwayi. So nubwo ati rero nubwo ngo baze kuzabana natwe, tubashimire cyane baturi kumwe kuri YouTube na Facebook. Barahari kabisa kandi babona. Tubashimire cyane kabisa, abananye baduga baza ari benshi, bakoze partage, tuganire ibiko biravugwa amakuru inkino ko bisanzwe. Kwa Barcelona nabonye Rafinha, izina rikomeye. Amakuru ni menshi, yaje akomeye kubi. Tuligarukako. Ariko abaradufasha nimero nibaza ko Hazishire. Polisi badushirako, hama turangiza ino sujet ya Trent Alexander-Arnold, ce tubaha akarongo, hama ce dusimbira muri Iminota 5 gusa. Iminota 5, ce twigira kwa Barcelona kwitwa navuga ngo Rafinha nari izina riko bavuga ko rikomeye n'urukino rwo kuno munsi. Aje akomeye kabisa. Rero Kuri navuga ngo Trent, Trent Alexander-Arnold yagarutse ku rukino nova bahura n'ino kipe izwi ku izina rya Real Sociedad, yerekana performance nziza n'ahavyo asubirizwa n'uwitwa novuga ngo Dani Carvajal n'uwitwa Alvaro Arbeloa, ariko aramwishimira bavuga ngo uno mukino uvuga ngo ni umukinyi gitangaza aje kuzodufasha muri ekipe. Wabonye ku rugero rumeze gute? Ubwa mbere imbere ko nishira ikibazo cy'uko nabonye urugero rwa gwino umuhungu bita Trent, nari gutanga akantu kugira ngo mbega Trent wa Liverpool yarameze gute, sivyo? Yego. Ahubwo mbe uno mugabo bita Trent wa Liverpool, kuva muri academy kuri ekipe ya Liverpool, hari ekipe yamuburanye? Akavuga ati ntaco yigeze muburana, ni umukinnyi yagiye kuba aha buri kimwe ekipe ya Liverpool. Naravuze ikintu kimwe ati Premier League ni ihiganwa bigaragara ko mu by'ukuri hakora inguvu, haba physique na mentalement. Ni ihiganwa ritwara inguvu kandi nyinshi cyane mu buryo budasanzwe, sibyo ubona, Ridic? Niko bimeze. Kubera iki? Buriya muri Premier League biragaragara ko rimwe muri kurakina umupira waho bigusaba gutanga ibice 50% kugira ngo utware Premier League, utware igikombe. Kandi iyo Liverpool yari ekipe yahanganye na Man City imyaka irenga 3 cyangwa 4 bariko barondera igikombe cya Premier League. City yari ikomeye, City yari iteye ubwoba, irazira bananiza. Kandi uwo Trent yari muri effectif y'umugabo bita Jurgen Klopp mu kurondera ivyo bikombe. Kandi twari tuzi ko Jurgen Klopp yakinaga gegen pressing yubakiye ku halfback, nimero kuri nimero 3, nimero 7, nimero 11. Ni ukuvuga ngo yari Robertson Andrew ari kumwe n'umukinnyi bita Trent Alexander-Arnold n'umukinnyi bita Mohamed Salah, ukundi ruhande ruko Sadio Mane. Nimubona iyo club iri kuri gegen pressing ya Jurgen Klopp ko abakinnyi bagera kuri bane, kandi Trent yakora byinshi kurusha abandi bakinnyi bari mu kibuga, kubera ko système de jeu yubakiye kuri inde? Kuwo mukinnyi. None abakinnyi bagera kuri batatu navuze Andrew Robertson, ndavuga umukinnyi bita Sadio Mane n'umukinnyi bita Mohamed Salah. Ibi rero bivuze iki? Umukinnyi yararusha, afise umubiri si igikoko, n'umwana akiri muto, of course birumvikana ko afise amaraso akishushe, ariko mu by'ukuri nawe n'umuntu araruha kandi birumvikana. Ibyo bivuze iki rero? Iyo umukinnyi akinye saison zirenga 6 muri ekipe nka Liverpool, uri mu gihiganwa ry'igikombe, uraruha. Umaze kuruha bigenda gute? Nuko umubiri uraza guseda, urarekura. Iyo urekuye ugira ibibazo vy'imvune canke ubure bukaza kuba bugaragara mu kibuga. Trent si umukinnyi mubi, yarabigaragaje. Icya kabiri, Trent Alexander-Arnold, brother, ugiye muri La Liga, bigaragara ko mu by'ukuri ego reka twemere ko Madrid nayo ni ekipe ikina jeu direct. Ndakumva. Ni ekipe ikina ikipe ma transition, umupira unyaruka, ariko ugiye mu kandi karere muri La Liga, squat ego Madrid nivyo ikina, ariko ugiye gufacinga cyane ama club akina kino kwita umupira wa technique. Sivyo? Ego uzokwirukanga nawe iriya ekipe igutware buke buke, usange nawe wagize ibibazo by'imvune, ugiye muri system cyangwa ugiye mu kirere utarumenyereye gukiniramo. Brother, wamaje ikibazo ati wabonye Trent gute? Nabonye Trent mwiza adasanzwe. Mbega mu by'ukuri Trent azongana agaragaza urugero yerekanye imbere ekipe ya Sociedad? Mu by'ukuri no muhungu yanyeretse match, ndavuga ngo hamwe uno musore yogomeza uko namubonye, hari imigwi yo kwigwaza. Erega ariko ameze. Hari imigwi yo kwigwaza. Erega Trent niko ameze. Siko yari ameze muri Madrid, siko yari ameze muri Madrid. Liverpool siko yari ameze. Kwa Liverpool kwa Madrid. Aha, wajya muri wo muri Madrid rero tuvuga ati yasubiye inyuma. Ariko Trent mwiza tuzi ni uyu two turabona uno munsi rero. N'imvune zamutumye hariya. Ndiko ndavuga niwe ngo Trent nkabana ndi kurabona akaperforminga i Madrid kuri kunamubona, biraza kuba brother imigwi imwe yigwaza ati twigura na Madrid, tugiye he mw'abantu mwe? Tugiye ko tugiye ko dukubitwa. Rero mbona ko nyuma yakoze match nziza cyane idasanzwe, ko uravye imipira y'ama transfer sari yatanze, ni imipira myinshi cyane yanazibiye neza kuba arashaka ku munsi wa gatandatu. Mu by'ukuri nagiye kuba nca hirya nino ngo ndambire kadukurikirana mu ati kuri ruhande rwanjye Trent. Mu by'ukuri yatanze match nziza cyane. Ni Trent yakaraza akazibira neza, akadugana imipira myiza, akagabura imipira myiza cyane. Nubwo ngo yakoze match exceptionnelle, kandi buri wese yoshima ku rugero rwiwe. Habwo Imana imurinze izindi mvune, ntasubire kuvunika, aguma ari wa Trent mu kibuga, agume ari mu kibuga performinga neza. Twasubira kubona uburyohe bw'umukinnyi bita Trent, tukabona kino kwita rivalité, tukabona ubwiza bwa shampiyona ya Liga rimwe naho rimwe rimwe jewe ntigenda ndayemera irya shampiyona. Sinigenda ndayemera na gato. Shampiyona ko irimo Brest. Muri no weekend nta Premier League yabaye, ariko uwo mugwi nta nkino zari zihari. Muri wana. Nta Premier League yabaye, ariko wamega nta nkino zari zihari. Genda be no mwisite wasanga ngo harakanye. Hari hakanye mu isite. Burya ibi ni bimwe bigaragaza ko La Liga ata bushobozi. Brother, Premier League irindi yubaho. Higanwa basore. Ryohe kabisa. Za nimero nibaza ko twodishira ko hamaze ko nagera hamaje tuja muri Barcelona, Raphinha n'ayandi makuru arahari. Yeah, yaje ameze neza. Tuba Umusore Arsenal irara itaryamye. Mwe sinzi. Turamukeneye. Tubirare turabire hamwe. Ariko Arsenal baripana, urazi. Urazi ni nko kuja kudiraga umukobwa afise imodoka watana ikinga ufise. Niba bahe Bukayo nta kibazo baguze ntaco. Baravyandika hariya, ariko tubabwire classement ingene imeze. Ingene imeze novuga muri championnat ya La Liga ku munsi wa 24, imbere yuko na Barcelona iza gukina novuga kuri uno mugoroba. Tubabwire. Ariko nonge ndamutse hari witwa Iradukunda Sebayos turamukije ati aherereye i Kenya ariko aradukurikirana. Ceballos. Akomeye cyane Ceballos. Witwa Sebayos hariya bigaragaza ko ari umukinyi, uwo mufana wa Madrid. Ceballos akomere cyane muramutse. Abafana bagwira. Ni sawa cyane, ushobora kwitwa ba Vini n'abitwa ba Lopez barabaho. Babe rero ni 32, 41, 40, 59, mwe muraturondera. Tuca tuja mu yandi makuru akaravugwa atandukanye. Kwa Barcelona ni Kwa menshi. Barcelona hari amakuru. Ni menshi cyane kabisa. Ingwanyi yabo yagarutse. Ingwanya. Nabonye n'umuvandimwe wabo Gonzalez na Gavira nabo nyene bagarutse. Baje hariya. Nabonye na Rashford wanashaka entraînement itanguye. Gusa uno munsi ntahari wewe. Ntahari, ariko entraînement yamaze kubatangura. Recovering kugira ngo recovering amere neza. Nuko rero reka banaze, ariko rero nabwiye ko nza kuba mbanza kubabwira ingene bimeze kugeza muri kano kanya muri shampiyona ruvuga ngo ya La Liga, nuko ekipe yitwa Real Madrid ifise nuvuga ngo ikibanza nuvuga ngo ca mbere, Barcelona igakurikira, kuko uno munsi barusha amanota kuri abiri, bashika amanota kuri abiri. Ariko reka tugende turaraba ko ibintu vyogenda binameze kugeza muri kano kanya muri La Liga ku munsi wa 24, nuko ekipe ya mbere iracari ino ekipe izi ku izina rya Real Madrid. Oya, uvuze iracari kimwe ngo yahora mu kibanza cya mbere. Iracari akantu ushizeko. Uvuze ngo iracari umengo yahora mu kibanza cya mbere. Ahubwo ubaze ivyifata kibanza. Siko bavuga. Nuko. Ndebeke bwana Winston. Nuko nyene. Ifite 68, ni ekipe ya mbere. Ya kabiri ni FC Barcelona 58, ekipe ya Villarreal ni amanota 45 mu kibanza cya gatatu. Ikibanza cya kane Atletico de Madrid, ikibanza cya n'amanota 45. Ekipe za nyuma ni ekipe ya Real Oviedo ya nyuma na 16, mu gihe Levante ikibanza cya 19 ari amanota 18, mu gihe ekipe ya 18 ni ekipe ya Real Mallorca amanota mirongo.